An haut war och Weltkannerdag op rtl. De ganzen Dag iwwer koumen d'Kanner bei eis zu Wuert, sief et um Radio oder op der Tëlee. Eng Schoulklass vu Miedernach hat esouguer d'Chance fir en Interview mam Grand-Duc Henri am Palais. Christophe Hoschin. Fir d'Kanner vu Miedernach war et e besonnesche Moment, si hate Rendez-vous am Stater Palais. D'Schüler aus dem Cycle 4 I aus der Ernzdall-Schoul konnten dem Lëtzebuerger Staatschef déi verschiddenst Froe stellen. Sou sinn si vum Groussherzog gewuer ginn, datt hien am Palais an d'Schoul gaangen ass an net gären bei den Zänndokter geet. De Grand-Duc huet den Kanner dann och verroden, datt hien hätt wéilten an enger ganz normaler Famill opwuessen. Wat ass Är Liblingsmusek? Spillt Dir och een Instrument? Also ech hunn klassesch Musik ganz gären an ech spillen e wéineg Piano an e wéineg Gei. Mee net ganz gutt, leider. Am Palais gëtt geschafft, zu Colmar-Bierg gewunnt, huet den Grand-Duc de Kanner erkläert. Privat bräicht hien kee Bodyguard, fir an d'Vakanz scho guer net. Dofir fiert hien immens gären selwer mam Won. Wann ech vu Colmer-Bierg an de Palais fueren an zeréck, fueren ech ëmmer selwer. An ech fuere selwer an d'Vakanz mat de Kanner, mat menger Fra. An voilà, ech benotzen vill den Auto, villäicht ze vill, mee ech hunn en elektreschen Auto. Kache mécht de Grand-Duc ganz gäre fir déi ganz Famill. Seng Fra géif net ganz gutt an net ganz gäre kachen, also géif hien dat maachen, sou de Grand-Duc Henri am Interview mat de Kanner. Nom Interview mam Groussherzog hunn d'Kanner en Tour duerch den Palais gemat. Wärend dëser Visitt hu si Erklärungen vum Staatschef kritt. An zum Schluss gouf et nach eppes fir sech ze stäerken. Déi obligatoresch Familljefoto huet natierlech och net dierfte feelen. Schliisslech mécht een net all Dag esou flott Erfarungen.